Khayokjaknai mokoli muktui kalaijaknai mangpili kasaui faikya obahaino mandaio tongjajaknai taku khoroksa media khlainai kokborok ni wngwi takuk sumon deborma nok nukung hamya kichik michik watui pamtui kwlai tongjak kha. Obo hai no sal brum brum no koktoma thumui tongjao chaya nangya khlaiui satung watui manjagui obo hai no dophar ni wngwi samung khlaiui mangpili rok no kubui no hamya no bebak no phunugui tongjao jotoni mokolo no. Obo hai no koktoma ni bisingtwi saimangkha MLA Sopna Deborma tei block ni joto adong rok no twlangui twi bottle rok thangui bini nok nukung rok no tin rok mairum rok bebak no je nangmani khakwar khlaiui bini yaphani rang bai no chubaikha MLA Sopna Deborma. Hambai media no bai naitongmani joto bukuruma joto no khakar hambai karon ini chen takuk sumoni nogo kaisa palaiha tam himale ini binaro nok to chungabo agi mini kasing ni nok hamya o hamya ni bisingo se to binaro kasu bipot ai taipung kumun kelai nai abo nukung tin bok noromba kelai paui nai om hai bipot to kelai laja ne tak wati ni jora satung ga ke ekok kai ulo kas paiku mane ulor liwana ulo kaham klaya nang ni napano uin chung nasimi malia tam ni male wati thagyan to ka wati thagyan ni bagina chung oro tin bini tin khong tin bera ro tuli ro akoro bina nang ni nai singobo isi sabono pai di peke hai pana chung mane khasrang ya sing usiri ma bai bon teburi namu chung tam himale bo khoroksa media bo tini kokbor media chung bona kuni ni bona tuguti media rok na tuguti kayo ini sumon simia media ni bisingo ke geritom na tamkai nujagya ini sumon lasi jak mahai bini fan circle dong no bin no gotora ge hai amar hai media tep tong na to amar hai media tam borong no bo jung subana ni bagi chai tok nai ta ka sang gang ka obo hai media rok no beleke hambai maru tam himka mandai elaka wo je kuna kuni jagao je tuima nangya mane nok hamya oma herok tiklai mani bagi borong no beleke hambai maru bai filano jukrono sini medal no hambai maru sini kai sapejak sini aku sumoni nogo so budin agenu kha budin no beleke hamya uja wati rok laija budin no kongo beleno saksari rok hamya ja abnu mugune ne sini medal bai tahan hanya salaile pilor sapata bono subana dino no komedi ma sini medal abo suba photo jaro tini khaina samtuni oro mande block committee na hote w kan ko bri khaina sing boje sing suksak khaina mare no suba photo sing ma obno ma sanai je baka hanyati kana madam sama hai anga jaga se ko photo sai kisa mande kasine madam je subai tomani bo thidi samal bebona ko naam ko ko tangi inke boto official bagino subana dia official kaisa news ko ba hakene subana bo subaya oma hakene kriko no ko subamani jadi se khatang hamen pore subamani sabrum hajja tam ko deli media discount khai muksak maya deli no media no tilo muksak na abo bisin khani sambog ya ko bisin no ni nije bai thang khai me apano sing je bini yakti khamena bini obodan ko sing tero mai dam tuwa khem bini obodan ko bini obodan pai na sitin asu no te subai ko mano hai bagai no bolida ko da jima bai ti do bai ni sang kahan te subai ko mano am bagai je ko no koi no bus kango jo to nok no kongo no hamya saya ko angun bisingo te kisu kok sai resine kuno khongso na hujang lai ya ini takku ni nok sinu hamya ni tu sudu elakawat mo leader so kongo DCO chairman do kongo kaisa ni leader from nok ko hamya ba haten kongo ai ko no sing ma sai tok layo bo ma haite solve khaile kuno MLA no dus tu winai kuno chairman no dus tu bo abo sini no saya klai sini kep no dus na ni ko je kep against tok sanaya tam ko sang hambai se maranai oma haite kono ব্যক্তিগত madam tini je bini khud ব্যক্তিগত khaile bo oma haite suba khaja sing bini phan bai khai tini oma haite suba khaja amon bage ma sai tok na asaya no bahite solve khaile so solve di ki thanga hangke se china officer ro bo hamnai se sawo molo ni kesi se pasabo kana